Ta great pa mira bosnan tur presente awe nochi. Naturalmente den un atmósfera diferente ku nos ta kustumbrá, pero nos ta gradisido di awe nochi di por ta presente huntu ku bosnan. Mi ke yama un bonochi spesial na nos lider di partido señora Evelyn Wever-Croes, su distinguida famia i tur e famia grandi di tur nos koleganan, e miembronan, e kasikenan, e presidentenan di nos prestigioso Movimiento Electoral di Pueblo mep. Un aplauso pa bosnan tur. Danki pa ta presente awe nochi huntu ku nos. Den mi kalidat di presidente di mep, mi ke yama bosnan un bon bini spesial. Bon bini na evento grandi awe nochi. Awe nos ta presenta e lista victorioso cu lo hiba Aruba na e punto di recuperacion. E lista aki ta un lista hopi impactante, impresionante y importante. Nos lo presenta awe nochi tambe e programa di partido mep pa e gobernashon 2021 pa 2025. Finalmente tambe nos lo presentá nos website nobo. Pero mas importante awenochi, nos lo presentá na bosnan e kurason di kada un kandidato. Nos por bai programa elekshon ku programanan. Nos por bai elekshon ku teknologia. Nos por bai elekshon ku inovashon. Pero nos ta preferá pa kombiná esaki ku kurason. I e partido aki awenochi ta presentá 29 kandidato ku ta duna nan kurason pa sirbi e pais aki ku nos ta yama Aruba. E ta importante pa remarká esaki, pasobra ta un lista di profeshonalnan ku ta skohe pa e tempu ku nan tin ku duna na nan yunan pa entreg'é na pais Aruba. E tempu ku nan tin ku duna na nan esposo òf esposa pa entreg'é na pais Aruba. E tempu ku nan lo tin ku duna na nan famia òf nan karera pa entreg'é na pais Aruba. I hopi no ta komprondé e esfuerso ku un kandidato ta hasi pa e por tin un karera polítiko. Pero ora ku bo konosé kada un di nan, bo lo keda impreshoná. Dikon? Pasobra bo bai sinti pakiko nan kurason ta bati pa e pais aki. Mama i tatanan ku ta deseá di dediká e tempu, en bes di konsentrá riba nan karera, pa duna mas ku nan famia un hogar tremendo pa biba, pa duna mas ku dis nan famia un futuro briante, i den e momentu aki di pandemia, pa duna mas ku nan famia un speransa i rekuperashon for di e krísis akinan. Ku hopi orguyo, awe meinta, huntu ku lider máksimo, señora Evelyn Wever-Croes, nos a entregá e lista viktorioso. Mep a entregá e lista pa di 19 biaha. Desde su fundashon na 1971, mep a partisipá na elekshonnan i awe, bayendo pa 25 di yüni, elekshon 2021, Nos a entregá e 19 lista pa e eksistensia di Movimento Elektoral di Pueblo. Esei ta meresé un aplauso. Den pasado, semper nos a hasi entregamentu di lista na un manera diferente, manera hopi di bosnan sa. Nos a hasié den un forma grandioso, mahestuoso. Di un forma grandi unda ku tur ta bini i selebrá e echo ku 29 persona ta dispuesto pa entregá di nan tempu, di nan talento i dedikashon na e pais akinan. Lamentablemente pa motibu di e pandemia aki, nos partido ku tin un sentido grandi di responsabilidat. a disidí pa hasié na e forma aki, den un lugá ku ta duna e akuerdo i tin e reglanan di Covid poní pa DVG pa asina nos mantené nos mes na e reglanan ku gobièrnu a pone. Nos kier evitá kontagio di Covid pa kada un di nos siudadanonan. Dia 25 di yüni nos ta bai elekshon, pero dia 26 di yüni nos tin mester di kada un di bosnan sano, fit pa yuda nos hiba e pais aki dilanti. P'esei tambe awe nos a disidí di limitá e kantidat di personanan, pasobra bo salú ta nos prioridat. I mas ainda, mi ke dis enfoká un otro rason pakiko nos a skohe pa hasié di e manera aki. Boso por a nota ku otro partidonan kisas awe ora e entregá lista a hasié den un forma diferente, na mi pareser un forma no responsabel. I dikon nos a skohe pa hasié na e forma mas responsabel posibel? Pasobra ta esaki nos a siña di esnan ku a bin promé ku nos. I un dicho ta bisa, No kita e liña ku bo antepasadonan a marka, pasobra nan sa e rason pakiko nan a mark'é. I ora mi pensa ariba nos lidernan ku tabata promé ku nos, den felis memoria un Daniel Leo, mi por pensa kon el a marka un liña pa brinda Aruba e oportunidat di tin agrikultura pa su mes, p'e ta sostenibel, p'e ta un pais ku por dependé riba su mesun komementu di berdura, fruta, etc. Pero si mi kòrda ariba e lider Nelson Orlando Oduber, un hòmber ku tambe a marka pouta, a marka liña den e partido Movimento Electoral di Pueblo, mustrando e ehèmpel na kada un gobernante kon bo por bai kuater término sin ku ningun biaha nan por akusá bo o RST por bin gará bo na bo kas, bui bo i bai ku bo. Un hòmber íntegro den tur forma di palabra a mustra nos kada un kandidato ku esaki ta e norma i balornan ku e partido aki ta para p'e i nos tin di kontinuá ku nan. I naturalmente nos no por lubidá e lider inmortal señor Betico Croes ku a brinda nos e speransa, ku a brinda nos pueblo e logro, ku a brinda nos pueblo e outonomia pa nos ta bas den nos mes kas i disidí nos propio futuro. Te ku awe, paisnan grandi den Latinoamérika ta rekonosé e hòmber di taya aki. Te ku awe, paisnan grandi den Latinoamérika ta dun'ele postumo i honor, kayanan na su nòmber, standbeeltnan na su nòmber, pa rekordá e echo kon un hòmber ku a nase den un pais chikito por a liderá su pueblo pa ta liber riba su mesun tera. I e ingredientenan aki, e tesoronan aki, e talentonan aki ta e liñanan ku nan a marka pa nos por sigui. I ta nos obligashon komo kandidato, ta nos obligashon komo lidernan futuro pa e pueblo aki pa no kita e liña ku nos antepasadonan a marka. Mi ta kere ku tur lokual ku nos a risibí for di nan, e logronan ku nos a risibí for di nan, e destino ku nos mes por marka, siguramente nos lo hiba esaki pa e komienso nobo ku ta warda nos dia 25 di yüni. E lista di mep pa elekshon 2021 a kai den hopi bon tera awe mainta. No solamente pasobra e kandidatonan ta kapasitá, no solamente pasobra nan ta akadémiko, no solamente pasobra ku nan tin kurason pa e pais, pero pasobra kada un di nan tin e sentidonan, e balornan ku mi a menshoná ku nos antepasadonan a laga pa nos. Kada un di nan ku si bo kombersá un rato ku nan, bo lo haya algo di den felis memoria Daniel Leo. Den penshun kisas awor aki nos amigo Nelson Orlando Oduber, lider máksimo i tambe muchu mas lider ku a militá den e militansia di Movimento Elektoral di Pueblo i sigur tambe bo lo haya. E latí di kurason di e lider inmortal Betico Croes. P'esei mi ta kere ora ku nos mira awe atras i di djesunor bin dilanti, e entusiasmo, kisas e nerviosismo, e ansha ku nan tin pa hasi e trabou pa nan pais. Mi ke pidi bosnan kada un, famianan, esposo, esposanan, mamanan, tatanan, yunan, brinda kada un kandidato e espasio i oportunidat pa por kumpli ku e yamada ku Dios a pone riba su bida. Mep a yega di konosé hopi gobernashonnan difísil. Bosnan sa e historia. Bosnan a tende hopi biaha di e gobiernonan ku a bin promé ku nos i ku mep mester a atendé ku e desaster ku a keda atras. I e gobernashon aki no tabata diferente. Durante e último añanan nos gobierno, liderá pa señora Evelyn Wever-Croes, a hiba un maneho dinámiko den kual nos a logra stabilisá e situashon finansiero di nos pais. Sinembargo, na mart 2020 nos a ser konfrontá ku un pandemia. Un pandemia, manera historia ta mustra nos, ku ta pasa kada shen aña. Un krísis ku a asotá mundu henter. Paisnan manera Merka a dobla na rudia. Den Europa, Hulanda a krak. E kos aki a afektá mundu henter di un manera masha teribel. Algo ku historiadornan ta bisa kada shen aña ta pasa. Pero tambe historia ta mustra nos ku kada shen aña Dios ta duna un pueblo un lider pa lanta, pa goberná i guia su pais. I mi ta di opinion ku e tempu manera esaki, pa un krísis manera esaki, den un pandemia manera ku nos ta bibando, Dios a duna nos e lider femenino bou di nòmber Evelyn Wever-Croes pa yuda nos i saka nos for di e pandemia aki pa un rekuperashon ku e pais aki tin ku drenta den dje den 2021 i adelante. Mi ta kere ku hopi hende tabata sa ku el a tuma lugar. P'esei pa añasnan nan a purba di bagatelisá su imágen. Nan a purba di kibr'el den tur sorto di forma. Pero un kos ta importante pa nos tin komo pueblo rubiano, nos mester tin fe. I ora ku bo tin fe, bo ta pasa i kibra fronteranan. I nos por a mira atrabes di añanan, ora ku un lider femenino ku ta tin tur kos su dilanti, un karera eksitoso, el a skohe pa para den e brecha sin sa ku ora ku e ta bai goberná el a topa un krísis manera esaki. Pero Dios ta pone lidernan den nos kaminda pa prepará nos p'e tempu ku ta bini. I mi ta konvensí ku Evelyn Wever-Croes ta yamá pa ta ku nos den e tempu manera esaki. Pueblo di Aruba, mi ke papia ku bo na bo kurason. Tur kos ku a topa nos akinan no ta pa sorpresa. E reto aki a pone nos tambaliá. Sinembargo, e señora aki, Evelyn Wever-Croes, no a baha kabes. Den momentonan difísil, el a tuma e reto pa bai den diálogo ku Hulanda. Nos a mira e ehèmpelnan di pasado kon lidernan a atendé ku kasonan asina. Nos a mira e dama aki tuma e reto pa atendé un krísis finansiero. Algo nunka bisto ku a pasa na Aruba, fronteranan i aeropuerto a wòrdu será. Nos komo arubiano so a keda riba e isla aki. Tur hende ta ta puntra kiko lo pasa, kon nos lo hasi. Pero nos konfiansa tabata den e lider akinan Evelyn Wever-Croes. I e a mustra nos ku si nos dun'é e konfiansa, e ta liderá nos i saka nos. for di e situashon ku nos ta den. Nos a drenta den un situashon finansiero di 440 mion den défisit. I si e pandemia aki no a asotá pais Aruba, nos lo a konosé un surplus di 46 mion florin. Si esei no ta liderazgo, anto rei splika mi abo kiko ke men liderazgo anto. Si esei no ta seriedat, anto rei splika mi abo anto kiko ta seriedat. Si e dama aki no tin e kapasidat pa guia e pais aki den rekuperashon, anto rei splika mi abo ken bo ta pensa ku sí lo por hasié. Mi tin e konfiansa i e konvikshon ku un persona manera señor Evelyn Wever-Croes, el a demostrá kaba, pero e ta prepará p'e kontinuashon di e gobièrnu aki. Un mama, un kasá, un dama ku ta prepará manera un momento manera esaki. Ta laga mi kòrda ariba Esther, ku nan a bis'é, Bo ta yamá pa un temporada manera esaki. I mi ta konvensí di esei pa Evelyn Wever-Croes. Mi ke finalisá bisando kada un di bosnan esaki, Apesar di situashon ku nos ta den, apesar di tur lokual ku bo ta tende, apesar di tur lokual ku bo ta mira riba pantayanan di televishon, apesar ku den nos region paisnan ta tabaliando i ta pasando den duru, nos pais Aruba dushi tera ta rekuperando. Nos pais ta bayendo den e direkshon positivo. Nos pais a wordo stabilized, a wordo premira dor di IMF di negativo pa estable mei mei di un pandemia. Damas y caballeros, mi ke duna bo e konfiansa, e speransa i e ánimo pa nos no laga e momento aki bai pèrdí. Tuma e kurashi, papia ku bo bisiña, papia ku bo amistatnan, papia ku bo famia, splika nan di e seriedat di nos situashon, pero splika nan tambe ku Movimiento Electoral di Pueblo tin 29 kandidato kapasitá ku un kurason ku ta bati pa e pais aki. Liderá pa un dama ku a demostrá su mes i ku ta kapas pa hiba nos na e punto di rekuperashon. Mi ke laga bosnan ku esaki. Apesar di tur vírus, apesar di tur situashon ku nos ta den dje, pais Aruba ta fuerte manera un baranka i pais Aruba i su hendenan un tin nada pa kibr'é. Danki pa bo tempo, Dios bendiciona bosnan, Dios bendiciona Aruba y ban p'e victoria dia 25 di juni proximo cu Movimento Electoral di Pueblo y Evelyn Wever-Croes. Danki.